Toudabor, nou remersie tou bann kamarad lapres ki prezan. Se enn konferans de pres de la CTSP. Mwa mem, Réa Churtoo, enn de portparol de la CTSP, e mo koleg Jane Ragoo ki pou dernie intervenan dan konferans de pres. Azordi, nou konferans de pres, se sirtou nou pe fer enn analiz di bidze ki fek pase. Se bidze finn reponn inikman a bann revandikasion di sekter prive. Dayer, ou remarke ki tou le group de sekter prive, zot inn trouv enn bidze extra, zot inn bien kontan. Sert, sa bidze la zet plizier perspektiv de relans ekonomik, bien ki nou konsidere ki le gouvernman finn eksesivman zenere anver le sekter prive, sirtou, par exanp, bes tax lor profi de 15% a 3%, ki enn parmi bann pli ba ki existe o mond. E depi zordi, nou pa konpran kouma sa finn arive. Me dan se bidze, seki nou retenir, apre bidze Sithanen an 2008, ki ti met lemond sindikal azenou avek de nouvo lalwa ki zot inn introdwir, Employment Rights Act e Employment Relations Act. Azordi, nou trouv enn lot paz de listwar similer ki pe fer. Le minis de Finans finn pran desizion, biensir sou boukou lobi di sekter prive, pou permet tou le sekter manifaktirie kapav ena bann travayer etranze pou 8 an a Moris. La CTSP napa kont ki travayer etranze vinn travay a Moris. Nou konsian, nou ena enn problem de birth rate, me ou pa regle problem la avek enn desizion ki nou konsidere ireflesi. Azordi, travayer etranze napa kouver sou lakor kolektif. Shakeel Mohamed ti amenn enn lalwa pou dir ki kan ou kouver par enn kontra, par enn lakor, tan ki sa kontra la pa termine, ou napa pou ena okenn sanzman dedan, mem li pli pozitif. Donk, kan enn travayer etranze vinn a Moris, li napa pou benefisie okenn negosiasion kolektif e bann anplwayer konn sa tre bien. Donk, lademann pou plis de travayer etranze pou ogmante. Se poukwa azordi la CTSP pe fer enn apel solanel o minis de Finans. Friz sa desizion pou permet ki tou le sekter manifaktirie pou ena drwa amenn travayer etranze pou 8 an, an atandan ki nou met bann ankadreman pou protez bann travayer morisien, pou protez le mekanism ki nou apel la negosiasion kolektiv, pou ena enn meyer distribision de larises. Friz sa desizion la. Le gouvernman inn dir ki insesaman li pou amann lelwa di travay e ki insesaman zot pou vinn avek enn National Employment Policy. Atann, nou fini ena enn diskision, nou fini ena enn ankadreman korek, kot nou rasire pa pou ena abi ni sirexplwatasion, lerla ou vinn ek ou desizion pou permet travayer etranze vini 8 an, li napa enn problem. Lot eleman de sa bidze ki inn interpel nou, ki ziska zordi li sok pou nou, se enn sok enorm. Dan le bidze finn earmark 500 milion pou refer infrastriktir bann lekol primer e segonder, pou reget sirtou zot bann striktir pou sante e izienn, me nou pa'nn tann nanye lor bann madam ki gagn 1500 roupi. E la, la CTSP azordi finn debat sa dan so Lasanble Delege, ena bann desizion ki'nn pran. Mo pas laparol kamarad Jane Ragoo, ki pou donn plis de detay lor la. Mersi, kamarad Reaz. Donk, kouma Reaz inn dir zot, se pou infrastriktir dan bann kolez primer e segonder de Leta, se 590 milion, me li depas miliar par rapor kan ou gete ki Minister Ledikasion so bidze finn vini, avek rezon, kelke par, parski ledikasion, se samem tou labaz de tou enn pei si anvi al ver leprogre. Parski enn pep ki bien edike, se enn pep ki vreman bien, savedir ki tou kiksoz pou mars bien dan pei la. Me malerezman, gouvernman la, so vizion, li limite par rapor a seki li panse bizin dan so bann lekol. Li'nn dir ki li pou rekrit 380 trainee educators, 184 supply teachers ek 250 educators ankor. Seki li pa koze, e seki depi 3 an, bann madam la, zot dan lasal, deryer enn bon parti ladan, seki depi 3 an pe fer ansien gouvernman ek nouvo gouvernman konpran ki ena enn kiksoz vreman ki pa korek ki pe pase dan nou pei, enn inzistis, seki dimoun pe gagn 1500 roupi pou travay par mwa dan nou pei. E sa, tou lapres kone, tou piblik kone. Dayer, avan ki Pravind Jugnauth lir so bidze dan parlman, ti ena enn mikro-trotwar kot mazorite dimoun, kan pe demann zot ki zot pe atann dan bidze, dimoun ti pe dir, seki nou pe atann ki sa bann saler ki bien ba la bizin kapav revwar, ki gouvernman donn kas pou pey sa bann dimoun ki pe gagn bann saler derizwar. Ki nou'nn tande, disou. Samem ki nou pe dir mintnan, ena gouvernman disou. Donk, seki nou, nou pe dir, li pa posib ki dimoun ankor pe panse ki sa bann problem, sa bann madam ki dan lasal, kapav zot panse ki Jane Ragoo ek Reaz Chuttoo pe koz manti ek so lekip ki la. Sa bann madam la dan lasal la, zot kapav temwagne, dayer zot fer li lor enn zournal, dan ki kondision zot pe viv. Nou finn soke pou aprann samdi dernie lor enn radio prive, kot ti ena trwa dimoun ti vini ansam avek Jugdish Joypaul ek Nawaz Noorbux, kot Eric Ning, Raj Makoun avek Chung, si mo pa tronpe, li konseye Premie Minis, zot, George Chung, kot touletrwa inanim pou dir, sa problem sa bann madam 1500 roupi la, li pa vre sa. Li lor, kapav zot lor part-time. Nou'nn aprann zot 1 er-d-tan gramatin, 1 er-d-tan midi, 1 er-d-tan tanto. Mo poz kestion bann kamarad zournalis ki la. Zot kapav travay koumsa? Zot pa pou gagn fout deor dan zot lakaz, zot bizin rant gramatin, midi, tanto? Il est vrai, mo kone zournalis, CTSPM pe esey organiz zot, zot si zot dan problem. Me, eski li normal ki enn dimoun kapav travay 1 er-d-tan gramatin, 1 er-d-tan midi, 1 er-d-tan tanto? Transpor pa ranbourse, National Pension pa peye? Zot pe dir ki li pa vre sa zafer ki nou pe dir la, ki zot pa full-time. Sa premie. Deziem zafer, seki zot dir, be gouvernman inn met enn negative income tax la, sa bann dimoun ki gagn 1500 roupi la, be zot ava gagn 1000 roupi. E sete Eric Ning ki'nn dir sa. Nou kestion a Eric Ning, eski dimoun la, li pou gagn 2500 dapre so lozik li, eski Eric Ning kapav viv ek 2500 roupi par mwa? Pou li pe kapav dan enn radio dir sa san enn laont. Parski pou mwa, se enn mank de respe vizavi sa bann madam la, ki ou dir ki dimoun la li pa gagn ankor 1000 roupi. Trwaziemman, Misie Chung vinn dir, be bann madam la, si zot pe gagn 1500 roupi dan sa travay la, be papa, al rod enn lot travay. Be al rod enn lot travay. Kisannla ki pou vinn fer sa travay la? Kisannla ki pou vinn netway lekol? Kisannla ki pou netway twalet? Kisannla ki pou netway lakour lekol? E si zot pa netwaye, se nou zanfan ki pou dan malpropte. Eski kan sa bann madam la pou al rod enn lot travay, pou travay la pou gagn lapey 15 000 roupi lerla? Donk, kan ou ekout sa bann kalite dimoun la, ou bwi, ou disan bwi, ou disan marse dan ou lekor. Parski 3 an ki sa bann madam la pe rint zot kadav lor sime, personn, Pravind Jugnauth dan dernie lexersis avan bidze, kan bann sindika ti invite, kan nou ti pe koze, li ti pe dormi. Pa ti interes li sa. Parski sa se bann dimoun ki viv dan zot sato ek zot pa konpran lasoufrans imenn. Ek zot pe koz high income economy. Be high income country, se pa high income economy la, gran, gran mo. Me ki ete sa? Kouma ou kapav vant ou pou vinn enn high income country kan ou dimoun, ou lepep pe viv dan lamizer avek 1500 roupi? Pravind Jugnauth, souvan, li ale, dan so 100 zour ki li ti vinn Premie Minis, li ti'nn ale, al netway sime, al netway bann sime, dir, "Wi, sime Moris malang." Nou invit li, vinn ansam ar nou, al kot sa bann madam la, al rann vizit dan lakaz sa bann madam la. Li ava gete si pa vremem dimoun kapav viv ek sa lapey la e dan ki kondision sa bann madam la pe viv. Donk, si zot pe santi koler dan nou lavwa, dan nou fason koze, eskiz nou pou sa, me selman nou nepli kapav. Zordi finn ena enn desizion ki finn pran, parski finn dir, si pena nanye dan bidze, sa bann madam la, ansam ek zot bann reprezantan sindikal, pou rant dan enn lagrev de lafin. Donk, zordi nou pe anons li ofisielman, nou pe atann ki sa bann madam la rant an konze, savedir dan lemwa dou. Dan mwa dou, malerezman, nou pou bizin rant dan enn lagrev de lafin. E parmi nou, ena dimoun ki ena tansion, ki ena diabet, ki malad, ki viv lor konprime gramatin tanto, kapav pou al fini ver lamor avek sa. E bann kamarad ki dan lasal, inn aport zot soutien ek pou dir, pou rapel ki ena bann dimoun. Donk, sa, li ava lor gouvernman lepep, ki apel li gouvernman lepep. Kan so lepep pe soufer, li pa tande. Donk, nou, nou pe anons sa ofisielman zordi, se ki dan lemwa dou pou ena enn lagrev de lafin ki pou fer, ansam avek kamarad momem, Jane Ragoo, Reaz Chuttoo, e bann madam ki inn dir zot pou revinn ver nou. Enn bon parti inn fini tom dakor depi taler la, me ena enn lezot group ankor ki zot pe al konserte pou aranz, fer bann laranzman ek zot fami, kouma zot pou vinn res anba latant ansam e fer sa lagrev de lafin la ansam. E nou finn gagn zordi soutien de tou nou lekip dirizan dan sa lasal la, pou vinn soutenir tou lekip FPU, ki zot, zot pou amenn bann aksion toulezour andeor kan nou fer lagrev de lafin. E lagrev de lafin, nou pou fer li avek tou bann paramet ki bizin, nou pou demann permision a minisipalite de Port-Louis pou nou gagn enn plas pre kot Zardin Konpagni pou nou fer nou lagrev de lafin. Parey kouma la CTSP ti angaz li dan enn lagrev de lafin an 2008 pou bann sofer White Sand Tours, sa se nou deziem lagrev de lafin kot nou pe rant ladan noumem, parski nou pa kapav, nou pa kapav kontigne ekout bann dimoun kouma Eric Ning, Raj Makoun, George Chung, vinn koze lor radio pou rakont bann insanite ek enn mank de respe a bann madam ki pe soufer avek 1500 roupi ek lapey pandan sak mwa ki zot travay. Lor la, li bon ki zot kone, napa gagn boni fin dane, napa gagn ranboursman transpor, National Pension pa peye sa. National Pension pa peye, e li pe dir ou avek negative income tax, dimoun ki pey National Pension, ki pou gagn sa 1000 roupi la. Donk, sa bann dimoun la, deza zot exkli. Lor la, kan bann general worker dan lekol, bann ki zis netway klas dan lekol, kan sa bann dimoun la absan, sa bann pov madam la oblize al netway klas. Met lekol, li pa konn nanye li. Bann madam la oblize al netway klas san enn larzan adisionel, san nanye. Gete kouma pou fer. Si ou pa netwaye, fou deor. Al gete, ale, pa bizin retourne landime. Donk, eski nou kapav kontigne avek enn sistem parey, vous autres? Parski dan nou pei, sa dernie 10 an avan ki 2014 la, finn ena enn fenomenn dan nou pei. Se ki kontrakter inn pouse kouma sanpignon dan nou pei, e zot pe rant dan tou bann servis gouvernmantal, e gouvernman, li, li'nn sign enn konvansion ki apel Konvansion du BIT nimero 94 lor Public Contracts, ki dir, enn fwa ki ou signater sa kontra, sa konvansion la, tou kontra ki ou done, ou ena laresponsabilite veye ki ena enn saler desan, kondision desan ki donn a bann travayer la. Donk, Minister Ledikasion lav so lame kan li fini donn kontra. Mo tann dir lao milion ki'nn donn Moriclean ek New Cleaning pou fer sa travay la. Kisannla ki propriyeter New Cleaning avek New Cleaning? Moriclean avek New Cleaning. Kifer soutir sa bann dimoun la pou lezot pey travayer sa kalite pri la? Donk, bann kamarad, konpran nou koler ki enough is enough, lagrev de lafin dan mwa out, ankor enn fwa, amwin ki Pravind Jugnauth konpran ki erer li'nn fane, parski ansien Premie Minis, ansien Minis de Finans, Lutchmeenaraidoo, li ti'nn rekonet problem la, li ti'nn regle problem 328 madam, li ti donn zot 8500 roupi. Ok? Anplas, anplas, li ti donn sa, nou ti zwenn li an avril 2015, le 24 desam 2015, sa bann madam la ti gagn zot larzan. Pravind Jugnauth, li fer kouma dir abstraksion de sela, li pa konn nanye, ena enn konivans, kouma kamarad Reaz ti pe dir taler la, enn konivans avek bann kabine davoka, avek State Law Office, avek tou, kouma dir, sa bann problem pa existe. Me la CTSP pou montre zot vreman ki le problem li existe. E nou mean business. Mersi, kamarad Reaz. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance. when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for x. You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life? Zis pou azout lor la, li inportan ki bann kamarad zournalis la zordi fer enn resers. Ki sa bann kontrakter prive ki finn gagn sa kontra pou netway lekol la, ki sa kabine davoka ki finn donn so lopinion, ki travay 1 er-d-tan gramatin, 1 er-d-tan midi, 1 er-d-tan tanto, apel sa part-time, li normal, alor ki dan nou lalwa pena split hours, li, linn trouv sa interpretasion la normal, e azordi, mem tou bann otorite pe res trankil, parski zot pa kapav azir, malgre ki minis di travay e le PS ti zwenn le minis Lutchmeenaraidoo an avril 2015 pou dir wi, nou dakor ek CTSP, nou lalwa pena split hours. Zot ti mem donn enn papie, alepok le Director of Labour, Mister Hedley Armoogum, ti donn papie la signe a minis Lutchmeenaraidoo, le FS ki ankor la, Mister Dev Manraj. Zordi, sitiasion enn sel kou pe sanze. Nou dir Pravind Jugnauth, nou ankor ena letan si li anvi diskit avek nou. Napa vinn dir ki CTSP pe fer santaz. 3 an nou'nn tap tou laport ki kapav tape. 3 an nou pa finn tir okenn profi, ni okenn kapital de sa. Ni nou pa finn les rekiperasion politik. Nou finn amenn li kom sa dwatet fe. Zordi, nou pena okenn lot posibilite ki lagrev de lafin, parski doredeza, si nou swazir sime legal, ena deza bann konplisite ki pou vinn deklar sa bann madam la, li normal fason ki zot pe travay. Lepep, nou pe fer enn apel apartir zordi, ki lepep de Moris deryer nou. Pena okenn dimoun ki ou aret zot lor sime, ou dir zot, ou trouv sa normal enn dimoun gagn 1500 roupi par mwa, pena okenn dimoun ki so lespri bon, ki so leker bon pou vinn dir ou ki sa, wi, li normal sa. Mem enn partizan Lalians Lepep, mem bann partizan Lalians Lepep pa dakor avek sa. Donk, la balle est dans le camp du gouvernement e CTSP, zame nou, kouma, enn zargon ki dir bat bis. Nou pa bat bis, nou. Sa, se bann lezot group ki abitie fer sa, me se pa nou. Nou pa kontrakter lagrev, nou pa nanye, nou. Me nou pena dot swa zordi, se sel soz ki nou ena. Lot eleman dan se bidze, tou dimoun ou al lakour, ou trouve ki, o fil di tan, le pti pep pa pe gagn akse a lazistis. Azordi, ena enn espes mafia parmi le personel di baro. Kan enn dimoun ena problem, al get zot, plis dimoun la ena problem, plis larzan la ogmante. Avan koz ar zot, 50 000 lor latab. Kan kes la pou al lakour, se zot bann dimoun ki pe fer pupillage ki pou al lakour. Nanye pa'nn fer kont sa. Enn kes, enn travayer met lakour indistriel, dan 7 an ki li pou gagn so zizman. Ena enn bottleneck, ena enn angorzman. Ki mezir finn ena dan bidze? Ler inn donn kas, nou pe fer enn new Supreme Court House. Bien bon. Me le gouvernman, so par de responsabilite, li'nn trouve okontrer, bizin fer dimoun pey lamann pli vit. Ou kapav bizin, ou pou pey lamann online. Li pe get kouma li kapav ranfloue lekes de Leta o pli vit, parski lalarzes ki li'nn fer o sekter prive, li bizin kapav rekiper li par la. Li bizin kapav gagn sa larzan la. E la, mo permet mwa dir, le fame negative income tax, se enn atrap nigo. Mwa, mo panse le minis de Finans inn mal konseye, parski li ti bizin atann le sif di minimum wage sorti, lerla li vinn avek so negative income tax. Anou dir ki le minimum wage, zordi, ena enn lakor ki li pou tourn ant 8500, 9000. Ok? Sa dimoun ki pou gagn 100 roupi si li pe gagn 10 000, mwin ki 10 000 la, li bizin dabor get so total emoluments. Si enn dimoun gagn 9 000 roupi par mwa, so emoluments pou sot 10 000 roupi par an. Emoluments sa, parski ena 13 mwa lapey dan enn mwa. Me si ena trap nigo, vouzot. Si ena trap nigo, finalman, ki dimoun pou gagn sa? Zis bann part-timer, part-timer ki trwa kar pa pe pey NPF, zot exkli. Donk, Morisien koumsa, kouyon ena dan pei la, nou pa konn fer analiz bidze. Nou an 1940 la, dimoun pa konn lir, pa konn ekrir. Napa insilte nou intelizans koumsa. Me zot pa pe rann zot kont, anfet, mo sagrin zot mem. Mo sagrin so gouvernman la, parski tou dimoun la pe fini met enn lakrwa, pa pou ena deziem manda. Pa kapav done deziem manda. Li inposib, ou insilte intelizans dimoun koumsa. Sa kantite kado ki ou'nn fer sekter prive la, ou vinn kouyonn dimoun pou donn negative income tax ki pa pou gagn nanye. Kouma li pou ranfle lekes de Leta? Express. Ena Metro Express, sennla Fine Express. Kouma ou pey lamann express? Tou express ar li. Expeditif. Me nou pa kouyon koumsa. Antouka, Navin Ramgoolam inn trouv nou lor so sime. Nou'nn kontribie ki Navin Ramgoolam zordi inn gagn beze. Sa gouvernman la si pou gagn beze parey si li kontigne. E sa se CTSP so promes. Nou pa atase ek okenn parti politik, nou bann dimoun sinser e onet. Ou fer kiksoz pou lepep, nou pou soutenir ou. Me manier ou pe fer, larogans de sertin minis, depi avril 2016 pe rod enn reynion ar zot, napa gagne, napa kapav kontigne koumsa. Se bidze la, se enn de pli pir ki nou kapav vinn trouve. Parski non selman li'nn fer tou pou ena larelans ekonomik, me li'nn osi met sindika azenou par azordi fer ki lademann pou le travayer etranze pou ogmante san enn ankadreman legal pou protez le Morisien, pou garanti ki ena enn distribision ekitab de saler. E la mo terminn lor la, mo nepli konpran. Parski se mem minis dan so diskour, li dir, nou bizin pran an konsiderasion le Gini coefficient ki pe vinn dir ki ena enn mismatch ant distribision de saler. Li okouran sa. Ki li'nn fer pou regle sa? Be, li redwir nou bargaining power par fer li enn marse lib, ou pou ena bann travayer ki pa pou benefisie nanye dan lakor kolektif, e ou ena enn minorite ki pa pou kapav fer zot lavwa antann. Kot nou pe ale? Donk, ankor ena letan. Nou'nn fer enn apel solanel o minis de Finans. Ninport ki kapav fer erer. Nou met nou larogans, nou lorgey de kote. Nou asize, nou diskite. Nou konpran bizin travayer etranze pou roul pei la, me pa ninport ki pri. Pa ninport ki pri. Tou dimoun pe get lor Agalega ki nou pe perdi nou souverennte. Dan nou travay, sur le marché du travail, nou pou perdi nou souverennte. Parski dan nou pei, dimoun ki pe fer kas dan nou pei, ou nepli pou kapav dir li, to bizin ranpli to bann responsabilite sosial. Donk, nou espere ki le mesaz pou et antandi. E nou ti anvi ki swa Misie Eric Ng, swa Misie Makoun, swa Misie Georges Cheng aksepte enn deba avek nou, lor radio ou ninport kot sa, lor sa bann eleman 1500 roupi la. Rasir zot, nou pou fer enn deba sivilize, lor deba dide. Nou pe invit zot, nou ti anvi gagn zot repons. E o nivo de la pansion nasional, setadir pansion de vieyes, ki li kler enn fwa pou tout. Aret anbet dimoun pou dir ki nou ena enn popilasion vieyisan, donk nou bizin reget nou pansion vieyes. Pansion vieyes napa sorti depi kontribision travayer. Pansion vieyes sorti depi larzan tax. Tou dimoun pey tax dan sa pei la. Seki travay, seki somer, seki pansioner, seki vie. Tou dimoun pey tax. Donk, nou'nn kontribie pou nou gagn tax a laz de 60 an. Zordi, si ou bouz sa, ou fer li vinn 65 an, ou pe transform la pansion de vieyes, le BRP, an enn Ponzi scheme. Samem ki apel enn Ponzi scheme. Mo met larzan, mo pe atann pou mo gagne, e kan ariv dat la, ou dir mwa, non, 65 an ki pou gagn sa. Aret anbet dimoun, pena okenn lien avek kantite dimoun ki pe travay ek lapansion de vieyes. Dayer, mo permet mwa dir li, ti met enn komite pou get reform lor pansion, kouma minis Sinatambou inn vini, komite finn disparet. Ena momem e dot sindikalis ki finn obzekte ki fer sa amalgam la, ki fer pansion vieyes, fer dimoun krwar ki plis dimoun vieyi, donk ena mwin larzan rantre. Donk li kler enn fwa pou tout, pena lien, okontrer, tou le lane nou pey tax plis. Napa krwar dan sa bann zistwar ki pe bes plafon income tax, ena tax indirek dan Moris. Plis pri monte, plis nou pey tax plis. Si enn poket sima ti 100 roupi, nou pey 15 roupi tax. Kan sima la vinn 200 roupi, nou pey 30 roupi tax. Donk, li kler, napa vinn dir ki ou pe diminie tax pou seki pey direct income tax. Tou dimoun pey tax indirek lor bann prodwi, bann servis ki nou pey le VAT. Donk, drwa nou sa. Se enn drwa sitwayin pou gagn lapansion vieyes a 60 an. E napa tous sa. Ena enn kestion ki Pravind Jugnauth bizin reponn a bann travayer. Zordi la, o sin de l'NPF, ena enn investment committee. Li existe sa. Li enn komite tripartit, reprezantan patrona, di gouvernman e sindika. Nou kone kot investi nou bann larzan. Kifer pe kre sa Mauritius Investment Authority la? Depi plis ki 20 an, e li bon ki zot al fer zot resers. Le sekter prive, zot lizie sir fon NPF. Plizier manev zot fer pou kapav gagn sa larzan la pou investi dan lekonomi a tou va. Zordi, kan Pravind Jugnauth inn kre le Mauritius Investment Authority, li pe al lor lazanda di sekter prive ki depi lontan tou bann gouvernman ki'nn vini finn reziste kont sa. Mem so papa. Mo pa tro sir, malerezman, nou pa kapav poz kestion minis Mentor. Mo ti anvi dimann li so lopinion lor la. Eski ou dakor ki pe pran 135 miliar larzan travayer pou met sa dan enn fon dinvestisman? Kot pou investi sa? Depi zordi, li pa kler. E pa vinn dir ki ou pou investi sa dan bann plas sekirizan, parski se deza le cahier de charge du Investment Committee au sein de l'NPF. Donk, ena anguille sous roche. Ena anguille sous roche. Eski li pe kre sa oka ou ena enn sitiasion kot Leta pou rant dan enn mank darzan, parski telman de proze finn met sir pie, li kapav pwiz ladan? Personn pa kapav reponn sa zordi. Zordi, tel ki li'nn prezante, li enn fon dinvestisman ki pou investi a tou va. Mo kapav dir ou, lor sa pwin la, nou pou met nou diferans de kote. Me tou mouvman sindikal, tou lorganizasion ki se respekte, nou pou bizin vinn ansam. Omwin lor sa pwin la, pou nou fer koz komin e nou anpes ki dilapid nou fon pansion. Gete ki pe pase dan Kanada, gete ki pe pase dan Lamerik. Dimoun pe swiside parski zot fon pansion finn dilapide. Nou pa anvi sa kalite kiksoz la, nou. Nou enn ti pei, nou gouvernman pa pou ena larzan pou ranbours sa bann investisman perdi la. Donk, napa badinn avek nou larzan. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance, when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for X. You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life?